Hello viewers, aji bi ena rukhi kena church te ahi punchise. Moikhan aji toh moikhan Yimkhiung church te handicraft day ase. Etu karne moikhan first ahi kena manu khan ania laga receive kuribole ahi kena ase. Toh kiman jun para yate saman ani dibo, handicraft nijor para ki banai kena anise, etu sob toh moi apni khan ke dikhabole try kuribo. Etu karne apni khan sob para skip nakurina last tak sai dibi de. Yate para ahi moikhan la gate tu yate ase aro jua kali moikhan etu handicraft khan ki ki anibo etu khan receive kurina rakhibo nimite etu banaise. Eman bhal ase. Sure. Etu khan toh moi khan la instructor khan ase. Instructor khan ase. Sabi. YouTuber manye chu. Pani dangor kuri ase. Etu moikhan la women pastor ase, tai bishi dukh pai ase, morning para ahi kena bishi dukh pai ase. Bishi mon di kena kam kure tai. Sipai khan upai nai, pani pura pura etu khan kuri berai ase. Atma te bi, mangso te bi, tai youth khan ke bishi age loi kena jai ase, bishi khushi ase de. Yimkhiung laga bag ase etu khan toh. Kala bi, boga bi, enika banai. Sabi. Bishi ahi ase. Zila. Hello. Moikhan la associate pastor, tai la maiki. Shawl, mota la shawl, Rongkhim. Ayo. Ajila, ajila. Ayo, ajila. Ayo, ayo, mak side, mak side. Moikhan plastic laga under te thaka para. Hey. Etu hairband maiki laga, aro etu khan toh phone charm, bracelet, mota la necklace, etu maiki la necklace, aro etu khan toh sabi chutu chutu tupi khan, aro etu duita bi maiki la necklace ase. Mota la necktie. Sabi cute cute bacha khan la bag khan. Aro sabi. Etu mota la shawl ase, etu maiki la. Bag khan ase, bag. Ajikali etu khan bishi use kure, bag. Mota la skirt. Bag khan bishi ase. Flower eman bishi ase. Handicraft nyak se de mungla de. Haira na nyak khina, khide manga mi hide mungla. Shotun hisab khina khicho ari. Aju, ashimunga. Madam. Kini highest cute jo hajua. Har bo junyo kyam tho kyaka. Halim kyang. Asang kim kup chik cho. Iju har bo sha he. He de tu tak dalang ara la.